bahasa Melayu yang disebut oleh Yang Berhormat Perdana Menteri itu meliputi bahasa Melayu yang juga bahasa Indonesia. Kerana pada hakikatnya secara linguistik dan secara ilmiah bahawa bahasa Indonesia itu masih tetap bahagian berbahasa Melayu. Usaha Malaysia untuk mengangkat bahasa Melayu menjadi bahasa kedua ASEAN tiada kaitan dengan negara tertentu. Sebaliknya, bahasa Melayu yang secara asasnya menjadi tonggak kepada bahasa Indonesia dan bahasa Malaysia telah melalui pelbagai fasa malah sebelum negara-negara moden di rantau Asia Tenggara wujud lagi. Justru bahasa Melayu tetap bahasa yang sama dituturkan dan difahami termasuk di Singapura dan Brunei. Mengambil contoh bahasa Inggeris, ia tetap menjadi bahasa lingua franca, terutamanya di negara barat, tanpa ia menjadi bahasa kepada negara tertentu. Begitu juga bahasa Arab, ia tetap menjadi bahasa rasmi bagi beberapa negara moden di Semenanjung Arab. Perkara sama bagi bahasa Melayu, ia menjadi bahasa utama di rantau ini sehinggalah negara moden seperti Malaysia dan Indonesia diwujudkan. Sudah tentu, bahasa Melayu terus menjadi bahasa utama di Indonesia dan Malaysia dan diangkat menjadi bahasa rasmi. Nama bahasa dari segi ilmu ialah bahasa Melayu. Tapi apabila digunakan pada tahap negara masing-masing, namanya berubah-ubah kepada bahasa Melayu Brunei, bahasa Melayu Singapura, bahasa Melayu di Indonesia yang bernama bahasa Indonesia, bahasa Melayu di Malaysia. Kita ambil contoh bahasa Inggeris ya. Bahasa Inggeris itu sebagai bahasa ilmiahnya. Sebagaimana bahasa Melayu itu bahasa ilmiahnya, bahasa Inggeris tidak berubah menjadi bahasa Amerika, bahasa Australia, bahasa Kanada, bahasa New Zealand, tetapi tetap bahasa Inggeris. Dan tiap-tiap negara ini mempunyai variasinya sendiri. Jadi bagi saya menggunakan bahasa Melayu tidak melanggar apa-apa peraturan, bahkan dari segi ilmu amat sesuai. Namun beliau tidak menafikan penggunaan bahasa Melayu yang meluas di Indonesia kerana faktor geografinya yang luas dan rakyatnya yang lebih ramai daripada Malaysia. Pun begitu, katanya, segalanya masih lagi di peringkat perbincangan antara negara-negara terlibat. Yang penting, katanya, usaha memartabatkan bahasa Melayu itu lebih utama berbanding penggunaan nama negara. Saya berpendapat usaha yang dibuat oleh Yang Berhormat Perdana Menteri Malaysia itu amat wajar, amat baik dan amat sesuai. Kita hendak mengadakan satu bahasa yang dapat digunakan di rantau Asia Tenggara. Kita hendak menyebarluaskan bahasa Melayu ya, atas nama apa bahasa sekalipun. Jadi kalau kita boleh berbincang dan menetapkan bahawa ada satu bahasa yang boleh digunakan secara meluas dan namanya begini. Apapun yang menjadi polemik di negara jiran, seharusnya usaha mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi kedua ASEAN disokong. Tidak perlu bertikam lidah kerana pada asasnya, usaha Malaysia tidak meminggirkan mana-mana negara. Bahawa yang dimaksudkan oleh Yang Berhormat Perdana Menteri Malaysia bukan bahasa Melayu dalam konteks kenegaraan, konteks yang sempit. Bahasa Melayu yang disebut oleh Yang Berhormat Perdana Menteri itu meliputi bahasa Melayu yang juga bahasa Indonesia. Kerana pada hakikatnya secara linguistik dan secara ilmiah bahawa bahasa Indonesia itu masih tetap bahagian berbahasa Melayu walaupun telah melalui sejarah perkembangan yang berlainan. Sebelum ini, Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Penyelidikan dan Teknologi Indonesia, Nadiem Makarim, menolak cadangan Malaysia untuk menjadikan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi kedua ASEAN. Dia mendakwa bahasa Indonesia pilihan lebih baik untuk digunakan sebagai bahasa utama bagi ASEAN kerana ia paling banyak digunakan di Asia Tenggara dengan penggunaannya tersebar di lebih 47 negara. Tayangan yang barusan kita saksikan adalah sebuah berita ketika Malaysia mengusulkan bahasa Melayu menjadi bahasa kedua ASEAN, namun Indonesia menolaknya. Karena bahasa Indonesialah yang lebih layak jika ingin diajukan menjadi bahasa kedua ASEAN. Karena bahasa Melayu itu adalah salah satu bahasa daerah yang ada di Indonesia, dan bahasa Melayu pun begitu banyak dialeknya. Jika demikian, Malaysia mau mengajukan bahasa Melayu yang mana, dan dialek bahasa Melayu yang mana dan seperti apa. Karena di Indonesia sendiri bahasa Melayu begitu banyak dialeknya, bahkan banyak kosakata bahasa Melayu yang berbeda dengan kosakata bahasa Melayu yang lainnya. Itulah salah satu penyebabnya mengapa Indonesia menolaknya. Lagi pula, bahasa Indonesia adalah bahasa negara yang sah dalam Undang-Undang Dasar 1945. Untuk itulah pihak Indonesia mengusulkan bahasa Indonesia. Karena bahasa Indonesia hanya satu, tidak ada dialek yang berbeda, semua sama, kosakata pun sama di setiap penjuru wilayah Indonesia. Kami warga Indonesia menggunakan bahasa Indonesia yang sama, bahkan di luar negara Indonesia pun sama, ketika menggunakan bahasa Indonesia, tetap dengan kosakata yang sama. Namun jika bahasa Melayu, begitu banyak dialeknya dan kosakata yang berbeda dengan bahasa Melayu yang lainnya.
Ingin menggunakan bahasa Melayu yang mana, dan bahasa Melayu yang manakah yang harus digunakan? Bahkan ada banyak kosakata yang berbeda dari kosakata bahasa Melayu yang lainnya. Negara Malaysia memang negara yang super aneh, demi kepentingan ingin mengangkat derajat kaum Melayu yang ada di Malaysia, hingga sampai membuat pemikiran yang sangat bodoh sekali. Apalagi sampai membandingkan bahasa Melayu dengan bahasa Inggris, itu sangat bodoh sekali. Karena bahasa Melayu dan bahasa Inggris, kedudukannya sungguh jauh berbeda. Apakah Profesor Malaysia beserta warga Malaysia dan para petinggi negara Malaysia, apakah tidak tahu sejarah bahasa Inggris itu terbentuk? Dan akar bahasa Inggris itu berasal dari bahasa apa? Bahasa Germanik lah, yang menjadi akar dari bahasa Inggris. Bahkan bahasa Belanda pun memiliki akar yang sama, yaitu dari bahasa Germanik. Lalu apakah bahasa Inggris dan bahasa Belanda disebut bahasa Germanik? Tentu saja tidak, karena bahasa Inggris dan bahasa Belanda sudah jauh meninggalkan akar bahasanya. Bahasa Inggris dan bahasa Belanda sudah berkembang dengan penambahan kosakata yang berbeda dari bahasa induknya. Bahkan bahasa Inggris dan bahasa Belanda memiliki jalur perkembangan kosakata yang berbeda, walaupun memiliki akar bahasa yang sama. Begitupun bahasa Indonesia memiliki akar bahasa Melayu, Malaysia pun memiliki akar bahasa Melayu. Hanya saja, negara Indonesia menamakan bahasanya adalah bahasa Indonesia, dan negara Malaysia menamakan bahasanya tetap bahasa Melayu. Dan sebenarnya itu pun sudah tidak pantas lagi disebut sebagai bahasa Melayu. Karena sudah memiliki kosakata bahasa yang berbeda dari bahasa Melayu asalnya. Bahasa Indonesia sudah berkembang dengan pesat, dengan penambahan kosakata yang baru, yang banyak menyerap berbagai bahasa daerah yang ada di Indonesia. Serta menyerap bahasa-bahasa asing yang sudah diproses dan disesuaikan, yang tidak ada pada bahasa induknya, begitu banyak kosakata yang berbeda dari kosakata bahasa induknya. Lalu, bagaimanakah bahasa Melayu Malaysia? Silahkan warga Malaysia lah yang lebih mengetahuinya. Khususnya kaum Melayu Malaysia, ataukah mungkin warga Melayu Malaysia tidak pernah ingin tahu lebih dalam tentang sejarah perkembangan bahasa Melayu di negaranya?